Takhu rao nai ye naigra di bo video no. Chung bo video ni deing yo keha ni sahka keha ni nouhkhong wo sapheih ni hing mi ya. Himba lachi pho no phnuh mi ya. Arpho bodei khe ongmo chini bsa mtoi rao sleihmo gbang ha. Abo ni baoh wo chung bkhang le phnuhsi ya, arpho nai ye naigra di. Asuh ni jora de lachi ya, bihih tong ye tre keha ni bihih no la ni ong tong. Abo broi no khebu naiphi di, bsai tong ye tre keha ni bsai no la ni ong tong. Chung bo video mtui ni bro ni si ya, arpho being ni jati Facebook user Ratish Debnath hing yag nai. Hing khe tre gbangma brouh share khemo nuh yag ha. Bodei khe ongmo rao le bari khe hamya, lachi pho lachi ma sa sei takhu rao. Khakchang ha hing khe, chung no nrao ni news rao no chini deing yo coverage khe ri mchumo ong khe, chini number screen no rimo tong ou, abo number wo call khe ye samai ou. Hing khe je bo video no delete rao khe ri mchumo ong khe, chini number wo call khe ye samai ou. Khakchang ha, malai na tre keha video wo. Khakchang ha. Kintu tini lama, lama pho na, palma tong ya. Bung le akhe sa tong ou, nung le khe lanai de khe. Bung le lanai nung no maya wo kma wo suha cháha kma hing sa tong ou, nung le kma chou. Lanai no pha, sukhouh pho lanai. Sukhouh pho lanai ar kau ha. Kabo le yak bo lanai kau. Mane khe bung no skaoh ye, bung